hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wa hamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwaka yijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwaka itanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu tiyenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka dicho di mazi chuna kutia mani wani mpinji na ide chuna soji kusakira mani manje kama kudichwale yawe ni kudinza ambi kufa kudichwale yawe ni kudinza ambi kwa mungehena swai necha chumna awashinga ne nuko yaona kudana kena kudinza ambi zambo kutia wani lodi mukwanshi lodi na majibu ilanga ne ukuitira muri mwana ndi Yesu gushikije budinye utata yenda sotegana dichana mazi mashimna nenwa kuchipompero twadana kena ngamukuru mpo twachipompero diwa wachulembereranga kulonda twana kena ufiki jinetu kamuna mukuru mpo chipompero na tishikuikara ne Yesu Yesu diona kanda muyoro dina kutulembera nyonga yetu yashidi kudinza utata yenda ilanga amaseka ntwana barumu nantwa akurumja ipompero ana kutenda na apostolo ana kutenda nao apristu kulonda wena alembere ngatwe chijabudinza nechuto kapristu tudini nderu yenyi yes dika pristu dika apostolo ngo dichineyo kuchunga ka apostolo mukwao wankaye anakudimbi leo nafu mungehena mulongo watiri wanyi izudanye anza sautekana Yesu de chamwe Yesu de mwandu Yesu ami mwanenu ntanga yenu mwini Zambia ne yenu inako ya mwihulu hadi mpinyeji maina kafa mulongo wa Yesu bai mulongo kudana kena enu yenu mwakoresha kudana kena kuriana kena dange choleji neshuti kukuherera anyi ona wafuiri kunga ne kumkorera nzambi chakubula Yesu wakenyila wanje kwese mulonga nzambo akuruga wanje chakubula ye kuchipatera ne mukwerera kuna muna wakenga kwinyija nshima eno mpinja ko hempola kanda mukwinyira ping ila ne muku wana wasita kuchipatera madiruka ndi bambo de mukwinyira ndine mukwinyira mulongade mangama ko bambure mulonga bambo de meaning ya Yesu chakubula Yesu ko skwingira munga mwihulu Yesu de uko kwinja mwihulu sinateka ndichimukorera mukamukorera ifuko yi bo ifuda kwa munene kwani mukamukorera Yesu ifuko yi nine iru yolo lo tunamukorera Yesu ifuko yi nami ifuko yi mukafu ifuko yi ifuko kinadiruke wanje ndichifuko da kumukorera Yesu madiruke ndine ne man mwatera mdiruke ndichina kwera na mukamukorera Yesu ifuko yi Dacharo mengu manchoka ya manchoka mkuherera Yesu. Mulonga ndichimukubura kumukwerera lero ila makezi dacharo mengu chikwa. Yuma ikumweka na lero na charo mengu kwa muna hiyo. Nami yuma ikumweka na mukachika lero ne fuda charo mengu china kuiza muna chiro. kwa sima Awana engamwani chaushona nechimati ntanga yechu mvari yechu yena chuna kumula nechu indi enu nemunafu maka yakudihi hela mwatela kumkwera mwantesi fuku inyi wena na uchinga akai kuchipompelo kulondaka stretch kuosha kuda kulumpi kulondaka stretch kudana ke na kutonjo kanei dinjira muna stretch kutambwila wa mwinu wanzambi okudi kulua kukala kuluanyesha kwezuda nzambi kuna chumbisa tena mchima ya wanchu anakutonjo kanei wa mwinu chinga kutambwila kuchipompelo chinga kwena kudana ke na kuchipompelo kulonda tambulo wa mwinu ilanga mkando wanzambi chuna oshita hindi yo 1 chapter 3 verse 16 na chaswe jeni nzambu kenga mpata munu mwishina wa inkeri mwanindi umokulonda mchuku mkuwerera ahetu mwanya kakabulu kunonga mwanta Yesu nindi mchuku mkuwerera ye natemishile kudi nzambi ukumwinka umwa hanya kakandongako ochidi china adimbi satana ntanga jechu mwanta Yesu nindi mkuwerera eno ami ilanga akunu mwipompero na odi inzenu mdana kenu kudechu di chinanchu ana heuki ana adimbewe hiya kutemkira kweno kudakulu mpi kutongojo kane hakuila mwenomu wena kutesha kuyana kena shiti jao ilanga mkando wanzambi na unshiti jetu wako jana kena hakumkwera mwantesi mlongadi watufuiri hakulusu amjikiri mwijamu efuda mchisachua sankiri mkufa wapekeshiri mashindi kuikara chikumba cha kutwana kena na chunshiri jetu jejima dichena ntanga jami yeneni Zambia lekenu wenyi mnichima mkwere leru mwanta Yesu lelu yena kuyamwina uyana kena shiri jenu jejima Samson duan chengi mpinji kwao na shadish bye bye. Halenuma zuku
matunge jima twalenu o twalenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu twalenu o twalenu o twalenu twalenu masukuma tunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki